Oke, ini aku belanja yuk. Macam mana dekat atas pesawat terbangan. Ini dia punya mesin. Ini punya mesin ini besar loh ini. Pasti ini bila nampak kamera dia pusing slow kan, tapi ini laju. Nah, ini dah garis pantai. Ini dah dari barat pergi ke timur nih. Ini dah laut Jawa nih. Kita ajak lagi turun via ya Yogyakarta International Airport. Nah, ini mana ini? Macam tapi ini sudah Pantai Selatan ya? Mana tuh? Kebumen ke mana tuh? Nah, jauh nih. Oke.